Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan nga Erika, manipod Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Uray gayam kasano ti panagayat mo itimay sa atao, mapukaw dayta a panagayat, no mapunwan kan. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Erika, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nanang, nauma akong ngagtaltalon dito lugar tayo. Kaya't kumat apadasan ti makigasang-gasat ije bagyo. Apay pay laeng, kat saan tayo mat nga agbisbisin dito, iyo? Basta, kaya't ko ti makigasang-gasat ije bagyo. Sumurotak kin ni Jelin. Adamat boarding house na ijay. Kan isarek nak iti pagtrabtrabahuan na, kas waitress iti panganan. Imbag ano palubusan na ka ni tatang mo? Palubusan nak, nanang. Apikit tinasaan. Kaya't kung arod mat ti makigasang-gasat ije bagyo. Ala nga Rod, makamu ka, ngam no saan mo akabailan? Agawid ka matlaang Una nang, kat agyaman nak taim manugot kayo. Anak, sigurado ka kayat mo ti mapan ijay bagyaw. Wan tatang. Agan anad ka nga ron ijay amanang. Wan ading. Kaya't ko kumamot ti mapan ijay bagyaw. Pampanunutak laeng. Awan ka duwad datatang agtalon. Dito'y kalatan ading. Kaasimat datatang kan nanang. Nudwata apumanaw. Ay talaga ka si kami Nang runa katlakaya kaon. Marigatan akong nga agtalon. Saan kayo amadanagan, tatang? Saan ka pumanaw? Sa anak mat nga agbisin ditoy. Basta nagagat ti tao, saan nga agbisin? Okay ka kadila? Wan, Jeline. Maikawa aklaang. Nalamin gayam dito'y bagyo. May sanay kang tumat lang, inton bumayag ka dito eh. Sumra ka kadi ita iti trabaho. Isurot na kun Ay, wan, sumrag akon. Ngam, uray saan ka pa sumrag? Agi na nakapay, tama nga no may kawa ka iti lamin. Inton bigat kan nga isurot, ta iso ti bagak iti boss ko. O sige, sikati makaam mo. Ay na, nagmayat nga tatiag kukot. Nang runa kat agtudtudo. Makamo ka nga rodan dito ha? Numabisin ka, agluto ka lang dita. At damat maluto. Wan, di na ka di pa kadanagan. Adumit gayam ti umay mangmangan dito'y pagtrab-trabaho, Jeline. Wan, napigsamat da ito ya panganan. Kasano kat anli rice mat ngamin. Makabanog mat gayam tagmalmalam anak katakder. Ay, wan himbagampay. Ti kunam nga takit, nalakalaang ti trabaho kanya. May mayaten dito ngam ti agkainitan kan agkalintudwan ijay talon. Sa bagay, husto ti kunam. Ay, makawayas ka di nga agawid a siksi ka? Ay saan Jak pa'y amuno sa dino ti paglugana. Sige, itulod kan iti pagluganam. Amumat siguro ti dum sa agam. Sige, ngam sa dino ngamin ti papanam. Ada date ko iti boyfriend ko. Adan boyfriend mo? Nabiit pa lang nga sinong bata. Sige, sumarunukan to nga rodin nga agawid Darasag ti aglaba. Iti kasta, sa anak amaladaw iti trabaho. Adamat gayam lalaki nga agisamsampay iti linaban. Amangan no agab-abang met dito'y dayta. Hi, miss. Kabarbaro ka kadi nga agab-abang ditoy? Wan manong. Isumot lagayam nga itakalaan nga makita. Siya gam ni Daniel. Anya ka di tinagan mo? Erika manong. Sa dino ka di ayan ti room mo? Kadwak ni Jeline iti kwarto na. Sige nga rad. Agpasyarak to inton maminsan sige. Taamangan no maladawak iti trabaho. Nasaya at mati kasasaad ko dito'y tatang. Da kayo nga'y, kumusta kayo matan? Nasaya at kami mat dito, anak.
anak. Kahit kumusta nga iti trabaho? Narigat metlaang tatang. Agmalmalam ang nakatakder. Nang runa no ado ti tao. Hay, makabannog. Ay, di ka pailan nagawid dito, no marigatan ka. Narigrigat lata ati agtalon tatang. Kahit adakan ka nga rod anak ka, no kayat mo pa iti agyan dita. Basta gananad ka kanayaon. Wan tatang, didak pa kadanagan. Ni, si kamit gaya manong Daniel. Aday bagam? Mabalin ka diti sumrek, ading? O sige manong, sumrak ka. Ala, agtugaw ka manong. Agyaman na kading. O atoy, sagot ko kan ka. Anya nga dito eh. Chocolates. Apay asagutan nak iti chocolate. Gapo ta kahit ko ti agaram kan ka, ading. Awan ka di pa'y kaayan ayat mo, manong. Awan pa'y. Sika nga'y. Awan pa'y mat. Nangan ka kading? Saan pa'y nga rod, manong? Kasangsangput ko ngamin. No kasta? Mapantamangan itirwar. Sumurot ka kanyak. Ilibre ka. Nagapuam, apay nga awan ka nasang petak. Inawis nak ni Manong Daniel. Nangan kami itirwar. Kan nagpagnapag na kami matan, Umamin ka man kanyak. Agar-aram ka di kan ni Daniel? Apay, dakis ka di? No kasta, talagang agar-aram. Wan, apay ka di. Nabayag ka din nga agab-abang mat dito, eh? Saan pa'y mat? Imununak siguro iti sumagmamanula nga bulan. Panagkunam ka di kat nasingpat. Jak amo, ta saan mat unay ang makisasaw kanyak? Apay, kayat mo ka di mat? Jak ilibak. At damot pa naggustok kan kwa na. Oh, apay nga da ka manan. Anya ti masapol mo. Nangan ka kadin? Mangrugi ako mga agluto. Umay ka ijay dagus ko. Ijay kan nga agluto. At daginatan ko apasayan. Kaya't ko asik ako mati mang luto. Apay, di mo amo nga iluto? Amok. Ngam may mayat no si kati agluto. Taggidandan to amangan. Sige man laangan. Kay kayat kun tamalibre akmanen iti pangrabian. Ita, tanalpastan anangan. Damagak ko ma. No kumustan ti ibagbagakin ka. Ibagbagam nga. Ay ayatin na kadimat. Kwa Daniel. Uwan, agayatakmat kan ka. No kasta nga rod. Dito ikan boarding house ko ngagyan. Saan na bale? Sakti agbahad iti habang ta. Amangan no agi pulong ni Jilin kadagiti dadakkel ko. Nahustuhan ka matan iti edad. Apay, ubing kaya nga ipulong da. Wen nga marumbang kumakit agkalay sa tapay. Maudin to deta kalay sa... Inton makaurnong ta iti usarin tangak kasar. Anya? Imanugot ka makipagnaid kan kwa na boarding na? Wen, ngam saan mo kumapay nga ibagbaga kadana ng kantatang Ala ka, kasano no masikugan ka? Saan mat siguro? Kan kuna namat nga ikasarnak inton makaurnong kano. Sigurado nga ta nga ikasar na ka? Siguro. Bakaragdag saka, tay manugot kan ang makipagyan kanya. Agden nata nakaslagas sawa. Amo ka din dagiti dadakkel mo nga adda ka nam. Saan pa'y? Saan ko pa'y mat nga imbaga? Kayat mo ka di tagawid ta ije balay. Iyam amo ka kadagiti dadakkel ko. O sige. Ngam saan pa'y nga itay? Tawan pa'y kwartata nga gawid. Agurnong tapay mat Sige nga rod. Agurnong ta aging ga iti December. Isunto ti panagawid ta ije balay. O sige, no day tati kunam. Nagmadimot ang tirik nak Jilin. Maulawak. Sakit aglaladota.
Ang mga gurigor ka man. order ko. Nan, dapadapon ka man. Saan ka man tanabara? Diyak ka mo no apay ang kasto itirik na. Agduldul ukak pa'y itibigbigan. Hala ka. Amangan mat no masikugkan. Huwag nga paiso. Saan pa'y asimang pati binulan ko itaabulan? Agungat lakit di dagiti dadakkel mo. Anya ti aramidak kilin. Kumatang ka iti pregnancy test. Tapno maamuam no agpaiso ang masikog ka. Masikugak, Daniel. Kasano da ito yan? O di padakkalan tanto ti agbaling nga anak ta. Agungat lakit di datatang. No agunget da, di saan mo pailang ibagbaga. Mamuandan tulat ta, ngandan anak mo. Basta, saan nakarod abay-bayan Wen ka di, danag mo na ya. Kan marigatan nga ginaw. Maululawa, kan agduldul ukak na yun. No saan mo nakabalan, agsardang ka pailang iti trabaho mo. Agyan kalangan dito yung boarding house ta. Ala, sa anak nga rodan asumrak. Masadsad utak nga garaw-garaw. No kaano pa'y matadakkelan ti tiyan mo? Isumat ti sana na panagawawid ni Daniel? Huwan nga ron. Aping nga taasaan na asungsungbat ang dagiti awag ko. Kasanom itano talaga asaanan nga gawid? Kapilitan nga awagak ni nanang. Asino nga'y tikadwak amapan iti ospital no bilang aganak akon. Awagam itan amang ano aganak kan. Adamat nga rod trabaho. Sige nga ron, taawagak ni nanang. Unay kamutan, anak ko. Unay yan, tinagbambanagam iti umay mo ditoy. Nasikugan ka. Ngam binaybayan na ka mo tinakasikugan ka. Nagsakit a panunutan nanang. Abinaybay anak ni Daniel. Kunak no ay ayatan nak. Day takot ti kam maliyaw. Ta italak yung amin ti amin iti lalaki, adiyo pa'y unay am amaw. Sorry nanang. Ay, Kunak ngamin no ay ayatan nak unay ni Daniel. Nga mabutang samot iti responsibilidad. inton makaanak ka. Agawid tan iji balay. Kaya't ko pa'y nga orayan ni Daniel nanang. Amangan no agawid dito kat birukan na kami. Kasladyak mamati abinaybayan na kami. Urayak pa'y tabarang sublyan na kami. Babae ti anak mo, Erika. Sa dino nga tay tantayan ni Daniel nanang. Numabalin. Panawa mo ni Daniel. Akawid tan. Ay ayatag ni Daniel nanang. Urayak kumapay. Diyak kaya't abasta panawan latan. Makamu ka. Ngam inton nakapapigsa ka. Agawid akon. Taado ti trabaho kiti balay. Uwan nanang. Apay ngita ka laang nagpakita. Apay asaan ang maawagan ti cellphone mo. Pasensya kan. Pinagawid na kay balay, tada problema. Awan signal ijay, iso asaan na kamawagan. Anya kamatan, Daniel. Imbag iti tayo may ninanang akad-kadwak. Ngam nagawid mo't lang ang tado ti trabaho na. Sorry, sabay ko matamaawatan nak. Kaya't ko ang makita ti anak ta. Aday jay silen, maturog. Nagpauto ka man iti dayja lalaki? Nasyakti si ka, saan ko na sinublian? Ay ayatek ngamin ni Daniel, Jeline. Ay, jakamukan ka. Imposible di naman ulitan ti kasdya nga ay naramid na. Agpukaw latan. Saan mat siguron? Nakaawag kayo mat nanang. Kumusta ka ditan, anak ko? Nagpakita kan ka ni Daniel. Una nang. Agawid ka kuman, Erika. Diyak kaya't apanawan ni Daniel nanang. No di mo kaya tapanawan. Isurot mo diti balay. Agawid kayon ditoy. Sige nanang, ibagak kin ni Daniel. Diyak kaya ti agawid ijay lugar yo. Anyangay ti aramida kijay, ang talon. Nupod nung ay ayatan na.
Sumurot ka kanyak nga agawid. Jak kayat ko nakmet. No kayat mo, sikalatan ti agawid. Anya, kayat mo pumanaw kami iti anak ta. Ket, agpilit ka nga rod nga agawid. Di da kayo, no kayat yo. No kasta, saan man ang anagaw awid ni Daniel? Sa Angeline, di naman la mapanunot nga wan trabaho. Sa dino nga iti pangalaak iti masapsapol mi kin ni baby. Ay, agpanunot kan Erika. Nakapanunot ako, Angeline. Inawagan nak ni Nanang. Umay na kami sukunan. Agawid kamin kin ni baby, ijay balay. Ay na, nagpintas mo't dayto yan nakaanakak. Ay, saan mo asang kapi sila ti pingping na? Imbag man ta nakapanunot kan nga agawid, Erika. Wan Nanang, ibatik kada kayo ti anak ko. Taga brudak. Para iti masakbayan ti anak ko. Nasaysaya at pay anak kao. Kan ibagam iti dayjay alalaki. Asan nga agpakpakita kada kami. Tadyak am mo, noan niya ti maaramid ko kankwana. Wan ading. No dumtang to ti panawan nga agtext wan no umawag kanya. Saan kun to asungsungbatan? Tapno ammo na tirik na ti saan amasungbatan. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Ella, iti San Mateo, Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, impagarup ko idi, ati ayat anang ted kanyak itinalaos aragsak, ket agtultuloy, ngamjak ni namnama, anagamuran gayam, iti panagtuok, bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Ella, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, apay akaslasan ka makaid na, Ella. Kas na jak kabaulan ti agnaon diti balayo, Rolly. Gapo ka di kini mama. Anya ka di man hindi naramid na. Saan nakakayat ni mama ang paragan ka? Anya? Si ka lang tagpampanunot iti kasta, Ella. Apay, bulag ka ka di? Anya ti kayat mo asawan? Manipot idi nagnaodak diti balayo. Nariknak asaan nakakayat ni mamam. Ala, paspasin siya amlatan ni mama. Ang ingat ka ano? Laglagi pam ko ma. Agad-adal tapay laeng. Pagyamanan tapay kiddi Tani mama timang susustento kada tayo. Agraman ti anak ta. Sa bagay, day tama ti kanayon ko apang panunutan, Rolly. Tita, mangan tayon. Sa anak pa'y amangan. Ngam tita, nagpaluto kayo itay Jak kayat ti sidaan ngayon lutom. Nakatamtam na'y. Tita, Adda ka di parikot mo? Umuna kayo latan amangan. Ado pa'y ti school works nga arabida. sige nga ro tita. Umuna kamin amangan. Sige, agbusog kayo. Kat ibusay nyo ti inlutom. Tadyak tumit lang maipaunag. Ala, mangan tayo kit din. No saan nakayat ni Sonia ti mangan. Di napay kanong kaya timangan, tito. Bayan nyo latan, no di nakayat. Simruman nga tanah. Wan papa. Aduman nga minen ti aramidan na. Amuyo matan ti maestra. Adulat ti aramidan dang oray dadan iti balay. Wen, amok daytan. Narwama kon. Ella, apay adi ka pa'y lamangan. At dapay klase mita. Kuha tito. Owan, ada klase ming agpadpada ka ni Rolly. Uray siya kung ti agbantay iti anak yo. Agyaman kami papa. Tanagagit kayong agbantay iti apuyo. Lagid di awan trabaho. Kat, igaadyo ti agadal. Tapno makaturpos kayo. Ay na! Ella, apa akas la Biyernes Santo tarupa? Ay, jak man amo, Lino. Oy na! Lina ko na matin Ang tika dinaal sa makatugangan manen. Wan nga rod. Di na kaya tilinuto kasi daan. Iso asaan anangan. Oy na! Madadaal lang ti beauty, no day tati pampanunutem.
Makapasakit mat ngamin itirik na. Ala, mapantakit din nagmerienda. Break time mat dagiti ubing. Saan ka mapisin? Ay na, mapantakit din. Saan mo una nga i-focus ti atensyon mo ay ti parikot mo? Diyak maliklikan day ta, friend. Ay na, laglagi pam kuma. Practice teacher tayo itan. Kalpasan dito a semester, graduate tayon. Day ta nga rod. Makumikom tayo akanayon. Sakit, maigid-giddan pa dagito'y aparikot mi. Ay no, ala. Basit langan nga anos, ela. Basit langan. Agborbor ka talaga ti Darak, Lucio. No apay ngamin akinayat ni Rolly day jay nga ela. Agkalma ka kumalaeng. Anya ka kadiaya. Agpay sumot. Nakabasbasit a babae. No anya launay ti kinayat na. Saan anasaya ati pananguyaw mo kan na ela? Agpay sumot. Dila ka nakapili mo't iti sabhaling di anak ta. Adda ditan. Adda anda pa yun iti anak. Isungaklo namon. Ay na, jakla amon asawan no mapasamak ti kasta. Aga semet aya, tabinan ni itan na adagos ni Rolly. Tinagguwapo nga anak ta. Ala, husto da itan, Sonia. Amang ano sumangpat da kat mangagda ka. Ay oray pay, tagpay sumat. Garang ganjang kit di aday di a babae. Agasem, nagbasit a babae. Idinto ta nagtayag ti anak ta. Ay, dila ka nakapilin iti sabali. Saan mo't amarokod ti ayat? Gapu iti height ti tao? Ay aghulimak ka, Lucio. Awan ti amom. Kasta tinagsaritaan da mamakan papam, Rolly. Mapana ko maidya kusina tap na agluto. Ngam nanggag ko nga agsarsarita da. Nagmadia talaga ti panagsasaon ni tita Sonya kanyak. Ala, paspasin siya amon ni Mama, Ella. Iparwar mo latan iti may sa alapayag mo, dagiti mangmangag mo. Nagsakit ti panagsasauna. Di na kayat para kan ka. Maklon na kan tumatlaeng. Diya ka mo na mapasamak pa'y dayta. Mapasamak to. Ngam talo at awanan nga data dito'y balayo. Ngam kastalata ni mamam. Nayunan pa iti panagananos mo, Ella. Ipagpag-apoklaan ka na kayo iti anak ta, Rolly. Agyaman ak, Ella. Dayta agalad mo ti kayat ko. Man nakaawat ka talaga. Iso asa anak anag bigdot, anang pilikan ka. Mama, sa dino ti papananta. Itulad ka balay mi, anak ko. Apay, mama. Ninanang ko pa'y laang ti agbantay kan ka. Diyak kayat, mama. Diyak kayat ti mayadayukan ka. Saan ka ko mga agsangit, Hari? Mapan kan tumot laalaan inton Sabado. Adaw brada lolom ita. Iso asaan na ka mabantayan. Mama. Sana balita na singpat ni Lolam ijay. Kan umayda kan to sukunan inton Sabado. Saan anauyong akas kan ni Lola Sonia? Wan, saan anauyong? Ison ti mga awil kan ka, ha? Sige, mama. Basta may nagtusukunan na dagos, ah. Nagpigsa ti Tudo, Ella. Hanggang intulod mo latta ti anak mo. Kasapulan nanang. Taada klasik inton madamdama. Ay, unay matikas tan abiyag mo ita, anak ko. Saan da ko man asir mo nga, nanang? Ado ti parikot ko ita. Saan mo't? No nakalpas ka kuma iti panagadal mo, adi ka nadaan iti anak ka dagos. Saan kumaakas to tirigat mo ita? Wan nga rod, nanang. Agbabawi ako ng adaditan. Ala, di ka agdanag. Jak baybayan ti apo ko. Agyaman na, nanang. Noawan kayo. Diyak laamon. Amang ano nagsardeng ak iti panagadal ko.
Jak kayat nga agsardeng ka nga agadal. Nasken amakalumpas ka. Iti kasta, saan nga agnanayon at tagibasitan na ka ti ina ni Role. Wan nanang, nalabos ti pa nagsasauna kanya. Oh, aday tali na. Naikabil kong ti Diyos iti basom. Thanks, Ella. Ay na, nahimasan. Oh, dahil ti pa iti cupcake. Uy, Agmerienda ta. Kakaiso na analpasan ti ado arigrigat tayo ang nag-practice teaching. Hoy, wan nga road friend. Kaslasan amalpas idin, ti adu arigat kan puyat tayo. Ay, ti ururayin tayo laingan, kati graduation. One friend. Ay, adamad gayang pagpatinggan ti ado arigat kan sakripisyon. Dayta, katgapumat lang iti kaasi ni Apo kada tayo. At damot gayang bisita, Mela. One tita. Nilina. Classmate ko. Good afternoon, ma'am. Ha? Anya ko matinasaya at itaamalam. Kene, nagado ti wara dito'y balay. Huh? Ay, friend, agawid akpay, at dapay naskan apapanak. Agwa, sige. Itulod kan dita paraangan, friend. Nay, ada kamutan, anak ko. Di mo kunaan nga alaamon ti apo ka. Dito yak pailaan, nanang. Ala, umunag ka man pay. Anya ka di manen, tinapasamak. Diyak magustuhan ti tabas tingiwat ni Tita Sonia. Kasday namot talaga. Idi pailaan. Pinabainan na di classmate ko asa nga ilig. Di namot la inora yan apumanaw ko ma. Sakbay nga agsao iti mati. Ay, kaet, paspasensya amon. Anak ko. Kasjay ka di ti galad ti may sa maestra amakon ko na. Awan mat prino tingiwat na. Ura iti sangwanan ti sabali at tao. Ay, jak kayat ti agsao, Ella. Ay, tauray sa anak kaadal. Kat saan ko akayat ti agsao, iti madi, iti padak a tao. Day tamo tira mag-unay kada kayo, nanang. Saan kayo pa'y anangag anagsao, iti saan anasayaat, iti sabali at tao. Hello, Rolly? Agawid ka ko man, love. Dito yak pailaang. Nasaysaya at dito'y balay ni nanang. Tanaulimag. Kan kadwak pa'y ti anak ta. Please, agawid ka. Itamat lang. Saan pailaang, Rolly? Ay, Jack amon no apay anatangig launay ni mamam kanyak. Ar-aramidak mo ti amin akabaulag. Tapno makidanggayak kan kwa na. Ngamawan pa inaramid ko anasaya at iti imatang na. Please, bisyak ita iti exam ko. Di kay masukon dita. Jack mat imbaga nga umay na kami sukunan Saan kumamat akasta? Maawatan na kumamat, Ella. Maawatan ka. Nga maawatam kumamot tiriknak anasair. Nasaya at mat no agin na dayo tapay laang. Dita ka balayo. Kat dito'y kami mat balay dananang. Congratulations, Ella. Kamaujanan na. Graduation tayo. Thank you. Oray si ka. Kablaawan ka mat. Aburay ka. Awan ka di pa ni Rolly? Diyak man amo. Amangan mo aday Jerwar. Kaya't nakasorpresaan. Diyak lang mo, friend. Talaga gaya, masaan kan ang nagsubli pa, ije balay ka? Saanan? Kandiyak kaya tan tagsubli ijay. O kan, kasanon ni Rolly. Kaya't ko ti makapagpanunot anasayaat, friend. Ala, umay kakit din. Asit ganta dananang kanti anak ko, iti dayjay abandang. May satawan ng tinapalabas, manipod nagturpos ka, Ella. Ita, naabsorb ka adagos kat agisursuro kan. Wan nga rod. No pay, naidistino ak iti sabali a baryo.
Kasladyak kayatin nga agin na dayo tapay, Ella. Aganos ta Agasam mat day ta. Maminsan lang iti makadomingo nga kita ta. Nagsasao ka. Kaslamat nagbayag adita ang kitkita. Talaga mo ta nabayag. Agasam mat day ta. Tatunggal biyernes ka asukunan ije baryo apag isursurwan. Kalpasan na, itulod ka dito'y balayo. Duwala ang aldaw ang makadwa kayo iti anak ta. No mabanbanog kan. Oray saan na kun asukunan pa. Ha? Sa anak to Apolos ang mabannog, Ella. Gaputa ay ayaten ka. Bainan di komedi na. Dagadumat gayam ti bisita yu ita kasangay ti apo. Wan, tita. Inawis ko dagiti cottagers ko, iti pagadalan apang isursurwak. Nasayaat man tayo may daamin. Wan, tita. Nasayaat ngamin mo ti panakidanggay ko kadakwada. Nasaysaya at kumano ijay kayon balay ang nagpaskan. Tadakdakkel ti balay mi. Kanalawa ti parangan. Okay lang matiti baryo, tita. Taado ti kayo, kan prutas. Awan kayam, iha. Apay, di kayon agsubli ijay balay. Ijay kayon nga agnaed. Total, naglawa mo. Ado ti kwarto na. Saanan, tita? Taplano mi ka ni Rolling, nga agpatakdar iti bukod mi ang balay. Dito'y solar dananang ko. Ay, kasta ka di. Agam, adayo iti sentro dito ay iha. Okay lang, tita. Napintas dito'y tanatal na kan presko ti angin. Ay, sa bagay. Agam, sige. No day tati kayat yo. Agam mamako nam kanya kuniha. Saan kat atika? Mama, iha. Sige, mama. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan nga Emilia, iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay, to'y naidumduma apakasaritaan mi kinilakay ko. Buwano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Emilia, dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Emilia, bakit? Di naktalikodan Ay sus, rabiin pulto. No saan ka makaturog, ang pakaturog ka. Alamat din Narakupan na kun Ay unay kan, laklakayan ka lang arudan. Dinakman bisitin ka ni, makaturturog akong nagpudo. Makisarsarita ka lang arudin itinasayat, bakit? Ay na, nabanugak nga rod anapan nakisag ka. Kalpasan na, ring-ringen na kung arakupan ka ka nagpudo. Diyak karod makaturog. Sardangan tanda gitabanag. Alamat na bakit? Kaslaim bagamot na saan ako nga agangas no kasta. Ay sus, tabaribar samot at talaga ti utak mo. Mapanak man la ijay salasan, tayjayak amaturog. Umayak ko malita balayo, tatang. Kasla da papanan nyo. Tapay nga umay ka. Umay ka man ang dumawat iti sidaan. Saan, tatang? Apay, ama di mo titono ti sauyon. Pumanawak man langan. Ang mga nuan niya pa'y ti may bagak. Unay kat ni tatang eh. Kaslamat babae nga aginaw. Ne, si Kama Rundo. Nasabat mo ka din ni tatang mo, itiyo umay mo dito'y balay. Kapampanaw naman, nanang. Kan, apay akaslag mo muryot. Diyak amu bay amon di amam. Ay si Kaman laangan ti agbunag kadagiti ibilag ko nga irek, ta maipakuno ko ma. Ala nanang, day talaga yan. Makapasuron at talaga di amam. Ibabaon ko itay. Pimanaw mo gayam. Nay, paripul daw. Itamang pa'y ngagpainom ka. Wan, parilito. Aginumtaman nita. Andan sa akin ng itigrasyan Sa nagrasya, pare.
Yamkit di. Kinaimot. Ay, aguray ka, lawlawagan man. Dahil man ako marem. Ah, Nagimot. nagimot. Ay, unay ka matayin. Apay katawa anak ngay. Ay, kasano ka kasla ka ubing. Agpasugnod ka la dagos. Nalabit na bambandog ni Maray. Iso nga awan itimod ako na da. Kasta nga ta. Nay, sumungan matay. Ay, itay kapay abirbirukan, Puldo. Adda ka mo lagayam dito'y balay da parilito. Ay, kwa Maray, may sala nga buti ti shot me. Sige Emilia. Agawit ta nga rudan. Wen, agawit tan. Nakaumay kamot kasinsin. Umay kuman isubli da ito'y tupperware yo, kasinsin. Nasaya at man kasinsin. Agtugaw ka pa tamapanak mangala iti merienda unta. Ay na, kalkalpas ko kasinsin. At dala umay ko damagan. Kwa kasinsin. Para laang ka data da ito'y hat. Anya da ita, Emilia? Kasla seryoso? Kuha, insan. Adda ka di pa'y labing-labing yung itirabi ikin nila kay mo. Apay nadamag mo da ita kasinsin. Ay, parikot ko ngamin nila kay ko. Kasla saan ang nagbaliw, idinto tala lakayanan. Apay ada kayo ti aglablaba, Lolo. Ayan ni Lola. Ay, saklatan na po. Awan mutan ti ubra kay talon. Kasta ka di, Lolo. Himala. Anya himala. Kat ultimo obra dito'y balay. Kat aramidin yung matan, Lolo. Diyak ngamin kayat amabanugunay ni Lolam. Sana all, Lolo. Kagaya mo. Ay, di nakatawaan aapaw. Ay, mapankakit din. Ang mga numaladaw kan. Ne, apay ta naglaba ka mutan, Puldo. Diyak kayat amarigatan ka, bakit? Diyak kayat amabanug ka. Nakapangan iti uong ni Lolo. Iso ang nagbaliw ti lubong na. Ay, si ka talaga nga ubing. Naangaw ka kin ni Lulom. Ay, tata! Kanya ti luto yaw. Nagbanglumo day ta. Bulalo, rondo. Ay na. Kaya't kumantiag si day tinaimas ka nasustansya. Ay na. Ay, dituyak nga rodin ang mga tatang. Una, pangantayo amin dito'y balay. Dandanin maluto day taoy. Ay nga maaguray kayo. Kasla mahilig kay mutan ita iti naiimas asidain. Nabuyak amin iti cellphone ko kay. Dagito'y kano ti makapapig sa amakan. Anya? Wenron daw. Kaya't ko apumigsak pa'y. Diyak kayat akas iti daduma senior citizen dita nga agkukutel ka nagkakapsot da. Ay, wala tatang. Nasasayat no napigsa kay lata. Wala. Bakit? Naluto na ito yan. Mala, ingkag tugawan, ta siya kung tiagidasar. Nakaumay kamot kasinsin. Ay, kayat kuman ti umayag palamiis dito'y ayan nyo kasinsin. Nagdaga ang amin ti panawon ita. Un nga rod, di mo't pulos agdudon. Nalabos ti pudot ita akalgaw. Un nga rod kasinsin. Imbag dito'y compound yo, taado ti kayo ti mangga kaskada akasya. Imula amin nila kay dagita ide. Ita, kat pakairanudan damatan. Kasta kumamot ni Puldo. Angam sabali mo't ti paglaingan na. Si kakit di mo't kasinsin. Ay, kasta kumamot ni Puldo. Nakalaba akon, bakit? Ay, kat nasaya at si kamot tinagdisnudo ang naglaba. Gaputan jak kaya tamabanog ka. Maturog takit din ta ni Rabiin. Bakit? Saan tapay maturog?
Arakupon ka pa. Di nakarakupon pulto. Nakapudpudo. Nene, di ka agiwalin Inaramid ko amin at trabahuam ko ngam nagpaidam ka. Naa. Basta nagpudot, di nakarakupan. Lolo? Apay nga sa asain nga day tabunong yo. Di nakasarsarita. Napudot sa mo ti ulo yo Anda ka di kagura yo? Hay! Wano, anda ka pa yo. Panawan nakpailaang, Ruth. Bisyak ang mga asa na ito'y buneng ko. Ay, saan da kumamot na iraman iti ungot yo lolo? No, sino man ti kagura yo? Hey, panawan ka man laangan nga ubing. Taamangan no. Ay, Lola! Naimbag tagda kayo. Apo. Kapampanaw ni Lolo. Kasta unay ti ungot na. Anya? Sapay igam na ti atindog abunang na. Kan makakaunggan. Di namot iba ka. No asino ti kapa na. Wano kagura na. Ay, saan mo nga ikaskaso ni Lulom, Apo? Gagangay ti lumakayon. At dakabkabaw nan. Apay kasinsin, nakaumay ka mo dito'y balay. Panagluluton iti pangal daw. Ikuha nga main. Nasabat ko itay ni Manong Puldaw. Agugungat maut. Anya? Wan kasinsin. Pinagdimkak itay nasabat ko. Ngam di pa'y simong bat. Ay nakasinsin, paspasin siya amon. Kimaro manen. Sakot igam na, tibunang na. Nalabit anapan ijay balay, da parilito nga aginom. Apay, kasinsin. Ada ka di kaapa ni Manong Puldaw. Wanaw, nagapa kayo. Awan kaapa na, kasinsin. Amumet ti lumakayon. Nalaka nga agpasugnod. Sumro ti kabaw na. Kasta aya. Hello, Puldaw. Sa dino ti ayan mau? Abay, paidam mapakad. Agawid kan. Sarang agawid. Aglemas ang iti arak. Arak? Kano nakapudpudaw? Ha? Di oray man. Total, di nagmutlang ay ayatan. Ay unay kan. Kas kalaubing agpampanunaw. Agawid ka kiday. Ay, unay mo day tangag tuktuktukan. Mabit lang! Ay, nasayat na danon ka, Maray. Ay, Paray, kaslakam kamatin nakatilima a demonyo. ay, kwa Maray, ni pari Puldaw. Ha? Apay nilakay ko. Anya tinapasama kan kwa na. Intaray ti ambulansya di ospital. Anya, taapay. Nakita ni Billy at Anaw nga awan po na ije kubaw, ije talon. Ha? Anya tinapasama kin ni Puldaw. Ay, jagab mo. Ala, ingka kitain ije ospital. Nanang, kumusta ni tatang? Nasaya at si maruno ka mutlaada ako sa nako. Anya nga minti napasama kaya? Simro ti high blood na. Ah. Kasano, napan na ginom ijay taltalon ng agmay-may sakit sobra ti pudot na. Unay kat ni tatangan. Kasla ubing agpampanunot day tamam. Anya nga iti ko na ti doktor, nanang. Naimbag ka no ata na itaray ad agos dito'y ospital. Tano saan, amangan no agbalin a paralisado ti bagina. Wano dakdakes pa'y kat ipataynan. Anya? Kumusta ni Manong Puldaw, insan? Nasaya atin insan. Kuna ti doktor, mabalin kami nga agawidan inton bigat. Ay, iyaman pa yapo. Imayak adagos idinaamwak tinapasamak. Agyaman nak iti isa sa rungkar mo, insan. Awanan yaman na. Naimbag man, tanalasatan ni Manong ti panaka-stroke. Wan, saan mo't anang ato unay ti dara na idi maatake? Nalaos lang amin ti pudot ti panawan. Kun nalaos ti bartek na. Apay, ada ka di parikot ni Manong Puldo. Taapay ang nagbartek. Ay na, insan. Amumat ti lumakayon. Tay ko na nga rudin.
Nalaka agumurgura, taaddan sa kabkabawnan. Apay ngamin ngayon taray dakpay lang dito ospital. Di ka kumamatag sa iti kasta. Siguro, naragsak ka no natayak. Si Kamot, apay kumangay ang naragsak. Una, tawanan ti mangrengrengken ka. Di ka kumaag sa iti kasta. Takas taunay tidanag ko, idi na ospital ka. Oho, At day ka manen, saan tan nga ubing lakay. ubing pa'y tiriknak. Yung paidam ka. Nalabit, isuksukat na kaon. Na, unay kalaki din ay alakay. Amumot ajak maaramid day ta. Gaputa si kalaang ti ay ayat. Kasta ka day. Sige, saan ka nga ruden na napaidam Wen lakay. Basta saan kan nga agin inom iti ara ka, agpapigsa ka kigday. Tapno makaruwar kan dito ospital.